Y'all know Wave can like he don't need to be in your little group chat. He can probably see what your guys are saying. He's probably more aware of this group chat than the rest of you. Y'all are hilarious. Hello, my name is Rin, and today I am watching episode 9 of The Gifted. In episode 8, we got to see all the kids participate in a in a test, one of their midterm exams. They did their midterms for all their subjects and classes, but they didn't think they were going to get one for the Gifted program, but they did, and it was a murder mystery, like follow the clues and solve the thing kind of thing. Each kid had a walkie-talkie, and they'd have to kind of like talk into the walkie-talkie to tell what they found, and whoever was right would get points, and there was a scoreboard, and every single kid in the class spoke and contributed and things like that, but the twins didn't say nothing. And I was just realizing how we don't really know anything about the twins. Like, their gift is like they're in sync with one another. That's it. But they haven't really focused on them yet, so I'm hoping that we kind of get to know more about the twins. We've pretty much gone through every single one of the kids in the class now, except the twins. So I want to maybe find out some more about them. But while they were doing their murder mystery investigation, when they thought they were done, well, Pang and Wave were kind of going head to head, like they were kind of figuring it out at the same time and relaying the thing at the same time. But when Wave had the last word and he thought he'd won, and everybody was like, oh, okay, so that's the end of it. But then Pang was like, nah, this can't be it. He's like, the video looked too real. It looked like a real dead body. And he went looking further, and then he found the extra clue, and he ended up winning the game. He found out that the girl who was in the very first Gifted student, well, throughout the findings in the game the test that they were doing, they found out that the person who they thought was being bullied wasn't the person who was being bullied. The bully ended up poisoning her friend, who was the person they thought they were investigating, who they thought was the person who was being bullied. And it turns out that when she poisoned her, she was also going to poison the whole school, because the teachers and like everyone was kind of bullying her and neglecting her because she wasn't as smart as her friend. And she was upset, and she was going to do that, which is very wrong. And I feel sorry for her that she was treated that way, but what she was going to do was wrong. And then so she got caught by the teacher, the one teacher with the stick, and her friend came up to the thing, and Pang found out that the girl from the Gifted program, the first Gifted student, her friend, pushed her off the roof and killed her. They say it was an accident, but still, and instead of punishing her, she was rewarded and treated better than most kids. And he was like, that's not fair. Someone died, and he was talking to the director, and he was like, I would rather save the future of a gifted child than have a normal, ordinary child ruin their future. And I'm just like, bruh, something's twisted in your mind, because no, the girl murdered someone, and you're just gonna praise her and give her awards and take her picture and put her in like no. It's wrong. And Pang was saying, this isn't right, you can't do things like this. And he was basically saying how he would do anything to protect the Gifted kids and
even at the expense of the normal students at his school. So he was like, I'm gonna make you the new head student, because I think Mr. Pom, I don't know if Mr. Pom knows exactly what Pang's gift is, but he knows it's big enough to kind of be able to manipulate him. So he said, oh, Pang's gift is gonna be great, even probably stronger than Wave. And Wave heard that and he got hella jealous. And the principal guy was like, oh, I'm gonna make you head student now, blah blah blah. And Wave was listening to this whole time, but Pang said no. And then the principal guy was, when he, after Pang left, he picked up the walkie-talkie. He was like, I know you're listening. I'm so disappointed in you. I hope you don't fail me again, kind of thing. Basically taunting this kid. And it's just ridiculously awful. Like, how are you going to do that to a child? These are children. Let's never forget. They're children. They're at the most 15, 16 years old. They're kids. And he's basically pitting them against one another. And like anyone outside of the gifted program gets treated badly. Like, he designed the class rankings after like the first girl, basically the Nisha, the first gifted girl. She was very smart and blah blah blah. So he was like, oh, I need to put the smartest kids in the best class and treat them great and da da. So even though they have this ranking system, which is like, I think from class 1 to class 8, and class 8 is the lowest, and Pang was in the lowest class, and he had to go to lunch late, remember? And like, he got the leftovers of what like the first kids got, and he was basically not fed very well at school that he lives at. It's not like he can go home and have more dinner, you know. They're at boarding school. Feed them properly. You can't feed one child a big, banquet meal and the other child scraps if they're not going to go home to eat dinner with their family. Feed them all the same. Feed them properly. So I just think it's ridiculous. And yeah. So the ranking system he came up with, and I don't think it's right. And so yeah, he's basically put Wave and Pang against one another. I don't think Pang wants anything to do with competing with anybody. I think he just kind of wants to survive school and leave, like most kids. So yeah, I don't know if he's gonna tell Mr. Pom. I mean, Mr. Pom pretty much already knows, but I don't know if he knows like 100% what it is that Pang can do. But he knows it's something to do with manipulation. But I don't know if he's gonna tell him. I don't know if Pang's gonna like tell him so that he is fully aware. Because as helpful as Mr. Pom has been with these kids, I don't know if he's of the mindset of the other teachers that we've seen, the principal and the lady with the stick. Like, they're very not cool people. So I don't know if he's of that mindset. But yeah, let's see what happens in episode 9. Honestly, I can't even remember the preview from episode 8. What happened in the preview for this episode? I can't remember. Anyway, let's just watch it. วสุธรเนี่ยเป็นเด็กกิฟต์คณิตครับเขาก็สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ผ่านการสัมผัสก็หมายความว่าไม่สามารถควบคุมคอมพิวเตอร์จากระยะไกลๆได้สำหรับในวันนี้พวกคุณมีสอบมิดเทอมพิเศษใครที่สามารถทำคะแนนได้สูงสุดมีสิทธิ์ที่จะขออะไรก็ได้จากผม1อย่างจะขอได้เด็กในคลาสกิฟต์ออกจะได้ไหมครับว่าการสอบวันนี้มันจะมอบบทเรียนสำคัญให้แก่พวกเราในฐานะเด็กกิฟต์กูไม่รู้หรอกนะว่าศักยภาพของมึงคืออะไรแต่ถ้าคะแนนมึงชนะกูอ่ะพวกมึงโกงใช่ปะมึงโกงก็บอกว่าโกงดิเฮ้ยเวฟพอกูอยากรู้เหมือนกันว่าคนอย่างมึงจะขออะไรพอดีใจกับคุณด้วยนะผมตัดสินใจให้คุณเป็นหัวหน้าห้องคนใหม่แอบฟังอยู่สินะวสุธรผมผิดหวังในตัวคุณมากนะเพราะผมคิดว่าคุณจะเก่งกว่านี้I hope
hope you can fix what you broke, sir. นี่มันคอมเวฟปะเนี่ย น่าใช่นะ เราได้ยินเสียงโครมคามมาจากห้องมันอยู่อะไม่รู้ว่าโกรธเรื่องสอบมิดเทอมหรือเปล่า จริงเหรอ อย่างเวฟเนี่ยนะทำลายข้าวของอะ ถอยหน่อย ไม่เคยเห็นเวฟเป็นหนักขนาดนี้มาก่อนเลยนะเนี่ย นั่นดิ ไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรมากกว่านี้หรือเปล่า Mm. I wonder if she'll hear or see the conversation that he had. Well, see what Mr. Dean, principal, whatever you want to call him, said to Wave. Who was that? Hold on one second. Who is that? Is that? Who is that? Is it Wave? I honestly can't tell who that is. It's either Wave, Namtan, or Korn. Those are the only kids in the class who wear glasses. But I think that's probably one of the boys, so one of them. ในฐานะเพื่อนของหัวหน้าห้องคนใหม่ มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะทำมาโดยตลอด ไล่เวฟออกจากห้องซะ โอ้มันใช่เรื่องเราเล่นไหมเนี่ย เฮ้ย ไม่ได้ล้อเล่น นี่ล้อจริงๆ แปงมึงต้องฟังรองหัวหน้าห้องอย่างกู เย็นนี้ ไล่มันไปทำความสะอาดซะ เดี๋ยวนี่มึงตั้งตัวเองมาลองหัวหน้าห้องตั้งเมื่อไหร่เนี่ย ก็ตั้งแต่ที่ไอเวฟมันสอบไม่ชนะมึงไง ป่านนี้เนี่ยนะ คงนอนร้องไห้งอแงโอ้ยนี่ก็ชอบขัดจังเลย เป็นคอนบ้าเหรอ I.แปลกเมนมาว่ะ คอมพิวเตอร์ชุดใหม่ที่เธอขอมาเนี่ย มูลค่าสูงมากเลยนะ ครูเคยบอกใช่ไหมครับว่าศักยภาพของคนเราสามารถพัฒนาให้ดีขึ้นไปอีก ก็ใช่ ถ้าได้รับการกระตุ้นที่ดีพอ แต่ว่า หลังจากสอบมิดเทอมผมอยากทะลุเพดานขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งแต่เอาเถอะครับ ถ้าไม่ได้จริงๆผมสามารถลดสเปคบางตัวลงไปได้นะครับ ไม่เป็นไร เดี๋ยวทั้งหมดนี้ครูจัดการให้เอง ไม่มีอะไรเป็นอุปสรรคในการพัฒนาศักยภาพของเราได้หรอกเวฟ Wow. ไม่ต้องเป็นห่วง ครับ อย่าลืมไปทำแผลที่ห้องพยาบาลด้วยนะ Look at that one dingy little band-aid he has on this massive gash, sir. น้ำตาล ขอพาร์เตอร์หน่อย Please. อ้าวเวฟจำชื่อเราได้ด้วยเหรอ ขอพลาสเตอร์หน่อย เราว่านายไปตรวจร่างกายก่อนดีไหมพังคอมพิวเตอร์เลยทั้งห้องซะขนาดนั้นน่ะ ไม่รู้กระแทกตรงไหนหรือเปล่า สืบเก่งจังนะบอกว่าขอพลาสเตอร์ไม่ได้ยินเหรอ และที่เราบอกให้ไปตรวจร่างกายก่อนอ่ะ ไม่ได้ยินเหรอ Oh. ก็มันไม่ได้เป็นอะไรมากไง ที่หยิบพลาสเตอร์ให้มันยากมากเหรอ ไปนั่งนู่นไป เดี๋ยวทำแผลให้ นึกว่าจะแน่ โดนแค่นี้ก็สะดุ้งแหละ
ไม่ต้องฝืนก็ได้แซวเล่น ถ้าจะเกลียดเราเกลียดไปเถอะ ไม่ต้องฝืนเหมือนกัน ๆ ปากเก่งนะเราเนี่ย Who's that now? Does Wave have a girlfriend? เวฟ ฮะ เสร็จแล้ว เว็บ เดี๋ยวสัปดาห์หน้าปู่จะพาไปดูโรงเรียนใหม่ ตรงตีแยกใกล้ๆเนี่ยนะ แต่พ่อกับแม่อยากให้ผมเรียนที่เดิมนะครับ เขาไม่ทุนให้เรียนต่อ แล้วที่นั่นก็เหมาะกับผมมากกว่าด้วย แต่ปู่กับย่าจ่ายค่าเทอมให้ไม่ไหวแล้ว เรียนที่ไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ ครับ พีแล้วคิว เกิดข้อขัดแย้งขึ้นก็เท็จแล้วเท็จแล้วได้ Oh, มัวแต่นั่งเหม่อไม่ตั้งใจเรียน ออกมาแก้สมการให้ครูดูเดี๋ยวนี้เลย what the hell? Girl, you couldn't even solve the damn thing yourself. ทำไม่ได้ครับ ครูสอนไม่รู้จักฟัง ถึงได้โง่แบบเนี้ย แล้วจะไปมีอนาคตที่ดีได้ยังไง How dare you? ทำไม่ได้ เพราะว่าครูแทนค่าสมการไม่ถูกครับ Rude. How do you talk to a student this way? I can't stand teachers like this. แบบนี้ถูกไหมครับ ไม่ถูก เป็นเด็กเป็นเล็กหัดอวดดี ทำไมอะครับ ผมก็แก้สมการตามที่ครูบอกแล้วนะครับ ทำไมมันถึงยังไม่ถูกอะครับ ก็เพราะเธอโง่ไง ไปนั่งที่ได้แล้ว People like this should not be in education if they can't talk to children politely. Why are you a teacher if you're talking to your student this way? I don't get it. Sir, were you in love with another teacher? Oh, I think he fancied this one.มานั่งทำอะไรวันนี้คนเดียวแต่เช้าจ๊ะ ไม่กินข้าวที่บ้านเหรอ ก็พอดีว่าผมไม่ค่อยชอบอยู่บ้านนะครับ ทำไมอ่ะ โอเค ถ้าไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไร นมเลอะปากหมดแล้ว มาเดี๋ยวครูเช็ดให้ No, this is very inappropriate. No, what is, ooh.
doing? ขอโทษครับ ไม่ต้องขอโทษ ใครๆก็นมเลอะปากทั้งนั้นแหละ ครูยังเคยเป็นเลย อันนี้เลขอะไรอ่ะ ตัวเลขทายใจครับ เกมเหรอ เล่นไงอ่ะ เลือกเลข1 ถึง 60เอาไว้ในใจแล้วห้ามบอกใครครับ โอเค งั้นเดี๋ยวครูลองเล่นมั่ง ครูได้ละ Why is she so ในนี้ close มี to ตัว him? เลขที่คุณเลือกไว้ไหมครับ อันนี้มี แล้วอันนี้มีไหม อันนี้ไม่มี แล้วอันนี้ล่ะครับ อันนี้ก็ไม่มีนะ เฮ้ย รู้ได้ไงอ่ะ ใครๆก็ทำได้ครับ แค่เขียนภาษาจาวาสคริปต์ง่ายๆเอง โอเค ถ้าผู้ใหญ่อ่ะใช่ แต่นี่เธออายุเท่านี้เองนะ นี่เธอเก่งมากเลยนะเนี่ย นี่ เมื่อวานครูเห็นเราแก้สมการในห้องเรียนด้วยนะ ผมทำผิดจริงๆเหรอครับครู ไม่ผิดเลย เธอทำถูกแล้ว นี่รู้ตัวไหมว่าเธอเก่งมากเลยนะ Sir, she's a teacher. แล้วครูชื่ออะไรครับ ครูเหรอ ครูชื่อนาราจ้ะ Is she a teacher? Are you a teacher, Nara? She looks like a teacher. She does not look like a student. What is this? Isn't that thingy's drone?ใหญ่แล้วค่ะ ถูกแฮกเหรอครับ ใช่ ข้อมูลวิชาการของเด็กนักเรียนทั้งโรงเรียนเนี่ยถูกขโมยไปหมด และเมื่อคืนก่อนมีคนบุกเข้าไปที่โกดังของโรงเรียน แล้วก็ขโมยเครื่องมือช่างออกไปด้วย แล้วครูได้ดูกล้องวงจรปิดหรือยังครับ เพื่อจะเห็นอะไรมากขึ้น ครูเช็คแล้ว แต่ก็ยังเห็นหน้าคนร้ายไม่ชัดอยู่ดี ที่ครูเรียกผมมานี่จะให้ผมช่วยตามหาคนร้ายเหรอครับ ในฐานะที่เธอเป็นหัวหน้าห้องของเรา ครูแค่อยากให้เธอสังเกตพฤติกรรมของเพื่อนแค่นั้นแหละ Don't ask him to spy on his friends. That's not very nice. ครูครับ แล้วไอ้เรื่องหัวหน้าห้องเนี่ย ผมต้องเป็นจริงๆเหรอครับ ครูเข้าใจนะ ว่าเธอไม่อยากเป็นหัวหน้าห้องอะ Then don't force him to แต่ do ว่ามัน it. เป็นคำสั่งของท่านผู้อำนวยการ ครูขัดไม่ได้จริง งั้นก็ได้ครับ แล้วที่ครูจะให้ผมสังเกตพฤติกรรมเพื่อนในห้องเนี่ย ครูหมายถึงใครอะครับ ครูเรียกผมมามีอะไรปะครับ ๆ คอมพิวเตอร์ชุดใหม่ที่เธอขอมาเนี่ย ได้ตามรายการทั้งหมดแล้วนะ ครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะมีเจ้าหน้าที่ไปส่งที่ห้องอะเธ
อสะดวกไหม ได้ครับ ครูมีอะไรไหมครับ ช่วงนี้เธอมีปัญหาอะไรหรือเปล่าเวฟ ไม่มีนี่ครับ ถ้าเกิดมีอะไร ขอตัวนะครับ นี่ครูกำลังจะบอกว่า โอ้รุ่นนี้สเปคแรงมากๆนะครับครู ผมไม่ขอปู่กับย่าซื้อแล้วอ่ะ แต่เขาบอกว่าคอมเครื่องเก่ายังใช้ได้เหมือนกัน คนแก่ๆเขาไม่ค่อยรู้เรื่องหรอก คนอย่างเว็บขืนใช้เครื่องเก่าๆก็ไม่ได้พัฒนาศักยภาพมันพอดี แต่รุ่นนี้ราคามันสูงมากๆเลยนะครับ ถ้าปู่กับย่ารู้เข้าอ่ะ ผมโดนว่าแน่ๆเลย เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวครูช่วยพูดให้ว่ามันจำเป็นสำหรับการเรียนเว็บ โอเค ขอบคุณครับ นี่ โครงการของกระทรวงศึกษาธิการเขามีให้ส่งประกวดงานวิจัย แล้วคนที่ได้ชนะเลิศอ่ะ ได้ทุนเรียนต่อถึงมหาวิทยาลัยเลยนะ สนใจเปล่า โห แต่ผมเพิ่งได้เกรด0วิชาเลขมานะครับ แถมมันต้องไปแข่งกับคนทั้งประเทศเลยอ่ะ Did he just Well, wait? I'm wait, sorry. have- What did wait. แต่ผมเพิ่งได้ Why is just- Did she really score him a 0 even though he's obviously capable of doing the work? Is she really that petty that she's gonna do that? Like, isn't your job to educate this child? Is your ego that bruised that he knew the answer and you didn't? Ah. ได้เกรด0วิชาเลขมานะครับ แถมมันต้องไปแข่งกับคนทั้งประเทศเลยอ่ะ ผมว่าผมทำไม่ได้หรอกครับ ทำได้สิเวฟ สภาพในโรงเรียนตอนเนี้ย มันอาจจะชวนให้เราคิดว่าเราไม่เก่ง แต่จริงๆ เวฟเก่งมากเลยนะ เชื่อมั่นในตัวเองสิ ความจริงเป็นยังไง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเธอนะ งั้น ตกลงครับ แต่ผมไม่รู้ว่าจะทำวิจัยเรื่องอะไรดี เรื่องนั้นไม่ต้องห่วง เดี๋ยวครูช่วยคิดเอง เฮ้ย มันทำอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ะ แต่ครูป้อมบอกกูมาแบบเนี้ย ถ้าเป็นในเว็บจริงๆ ก็น่าจะทำอะไรแบบนั้นได้ นี่พวกแกไม่มีหลักฐานเลยอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปกันไปดี เวฟก็เพื่อนห้องกิฟเหมือนกันนะเว้ย ก็จริง เป็นเพื่อนห้องกิฟพี่เฮียคนหนึ่ง แต่ก็ไม่แน่นะเว้ย มันอาจจะมีแผนการลับครั้งใหญ่ ที่หวังจะทำลายล้างโรงเรียนนี้ก็ได้อะ Oh my god. กูอ่านการ์ตูนมากไปแล้ว ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยฉันขอกลับไปทำรายงานเลขก่อนแล้วกัน ยังทำไม่เสร็จอยู่คนเดียวเนี่ย คนเดียวที่ไหน แปลงก็ไม่ทำ คนอย่างแปลงอะไม่นับหรอกจ้ะ ขึ้นมาทำอะไรวันนี้เนี่ย ก็แค่ชอบขึ้นมาอยู่บนเนี้ย ขี้เหงาเหรอทำไมถึงชอบอะ จะรู้ไปทำไมอะจะสืบอะไรอีก ไม่ได้จะสืบ การที่เราจะเป็นเพื่อนกับใครสักคนเนี่ย มันต้องเริ่มจากการเล่าเรื่องราวเล็กๆน้อยๆให้ฟังกันบ้างปะ
แล้วเธออยากเป็นเพื่อนกับเราเหรอ อยากดิไอ้แกไม่อยากเป็นเพื่อนใครบ้างเหรอ ไม่อะถ้ามีเพื่อนต้องเป็นนิสัยตัวเองอะเราว่าเราอยู่คนเดียวดีกว่า ชอบไม่ใช่ตัวเองขนาดนั้นเลยเหรอ เราไม่สนหรอกนะ ถ้าเธอจะบอกว่าเรานิสัยเสีย ใช่เว็บนิสัยเสีย แต่รู้ป่าวว่าคนนิสัยเสียก็มีเพื่อนได้เหมือนกันนะ ตอนม.2 เราเคยขึ้นมาทำวิจัยบนดาดฟ้าด้วย ทำวิจัยตอนม.2 เหรอ ใช่ทำขอทุนการศึกษา ถ้าเกี่ยวกับอะไรอ่ะ ก็โปรแกรมประมวลความต้องการของคนน่ะหลักการก็คล้ายกับ AI ในอินเทอร์เน็ตสมัยนี้นี่แหละ ที่มันชอบขึ้นพวกสินค้า โฆษณา หรือว่าสิ่งที่เราสนใจอ่ะ โห นี่ทำเรื่องยากๆตั้งแต่ม.2 เลยเหรอ ก็ตอนนั้นมีคนคอยช่วยอ่ะ ใครอ่ะ สนิทปะ สนิทดิ ก็น่าจะสนิทที่สุดตั้งแต่เราเคยรู้จักใครมาเลยด้วย ใครเหรอ คีสืบถึงนะเธอเนี่ย ก็อยากรู้อ่ะ เล่าให้ฟังได้ปะล่ะ จะฟังเหรอ มันยาวนะ ฟังดิ ก็ตอนที่เราอยู่โรงเรียนเก่าอ่ะ มีครูอยู่คนหนึ่งที่ไม่เคยมองว่าเราเป็นคนโง่ เขาเป็นคนชวนเรามาทำงานวิจัยนี้ เพื่อส่งขอทุนรัฐบาล ถึงแม้ว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรอ่ะ แต่เราก็ตั้งใจกับมันมาก จนในที่สุด ยินดีนะเวฟงานออกมาดีมากๆเลยอะ I'm sorry. I don't think this is appropriate. He's in 8th grade and she's up here on the rooftop having picnic with him in the middle of the night. This is she was wiping the milk off of his mouth. No. What is this? And he obviously fancies her, so they're making it seem too much like they're in a relationship. It's freaking me out. I don't like it. Like, what is this? Like, there's the one teacher who's trying to sabotage him, and there's one teacher who's giving him a little bit too much praise. I don't know if I'm jumping the gun or if I'm overthinking, but does this seem normal to anybody else? Because it does not seem normal to me. He's in 8th grade. How old is that? How old is 8th grade in Thailand? I'm Googling it. Hold on. Okay, so I just looked up and 8th grade is like 13 years old. So, lady, move. แล้วนี่ยังทำอะไรอยู่อีกอะ อ๋อ ผมอยากเก็บพาร์ทที่ซิงก์กับ Big Data ให้มันเนียบกว่านี้อีกหน่อยหนึ่งครับ นี่ก็เพอร์เฟกต์มากแล้วนะ อีกนิดเดียวครับ อย่างเราเนี่ยอนาคตไกลแน่เลย เก่งขนาดนี้เนี่ย แบบเนี้ยเขาไม่เรียกว่าเก่งหรอกครับ แล้วถ้าไม่เรียกว่าเก่งเรียกว่าอะไรอะฉลาดนี่หรอ ก็เปล่าอะครับอาจจะเรียกว่าอัจฉริยะมั้งครับ ปากเก่งแล้วเราอะนี่นะป้าเจี๋ยน่าเจี๋ย Nope. ปากเก่ง Nope. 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 1000% no. I know it's not just me. This is weird. She's a teacher. He's 13. Mm. ชอบคุณอะไรเหรอ ไม่คิดงั้นนะ ก็ดูจากสีหน้าและแววตา เวลาเล่าอินซะขนาดนั้นอะไม่ใช่เรื่องน่าอายซะหน่อย การที่เวฟชอบใครสักคนเนี่ย เป็นเรื่องน่าดีใจด้วยซ้ำว่าคนอย่างเวฟก็มีหัวใจ แล้วคุณนาราเป็นไงต่ออะ มืดแล้วอะลงกันดีกว่า Oh my goodness. มีอะไรกัน วันนี้หัวหน้านัดประชุมรวมห้องกิฟต์ทำไมมึงถึงไม่มา ที่น้ำตาลไม่เห็นไปเลย น้ำตาลบอกกูแล้วว่าน้ำตาลทำรายงานเลข
แล้วมึงอะไปไหนมีเรื่องอะไรก็ว่ามา ตอนนี้ที่โรงเรียนเกิดเรื่องวุ่นๆขึ้นอะห้องวิชาการถูกแฮกมีคนบุกเข้าไปทำลายห้องปกครองล่าสุดเมื่อตอนเย็นมีคนเข้าไปขโมยของในห้องสหกรณ์ แล้วยังไง มึงอยู่เบื้องหลังเรื่องพวกนี้ใช่ไหม แต่เมื่อตอนเย็นเวฟอยู่กับเราจริงๆนะจะทำแบบนั้นได้ยังไง ที่พวกมึงมองกูแย่ขนาดนั้นเลยเหรอวะ กูมองมึงแย่ได้มากกว่านี้ด้วยซ้ำ I don't know. I mean, all I could tell from the person's face, I really couldn't make out the face, was that they were wearing glasses. So my suspects are Namtan, this one here, Wave, or Korn. Since the person also stole the drone that we know is Korn's, that was confiscated from him by Miss Lida. I'm guessing it's him. Because I don't think that who we saw, it wasn't shaped like a girl, so I no longer think it's Namtan. I don't think it's her. I mean, it kind of looked like a boy. But I don't know if it was him or if it was Korn. I'm leaning more towards it being Korn. And you guys know I don't like Wave all that much, but I'm not gonna go throwing him under the bus just because he's, you know, I don't like him from before. But also, I don't want to throw Korn under the bus either. But if it's one of these kids that we're suspecting, it's either him, Wave, or Korn. But I'm leaning more towards Korn. I don't know why right now. Simply because he picked up the what do you call it? The drone thingy. And it was after he saw the camera that it looked like he went back to ransack the office. Like he didn't want to make it look like he was going in for a specific thing. That makes sense? I hope that makes sense. เอาจริงนะเวฟ กูแค่อยากจะถามมึงเฉยๆว่าคนในรูปเนี่ยใช่มึงหรือเปล่า กูพูดไปพวกมึงก็ไม่เชื่ออยู่ดี มึงก็พูดมาดิว่ายังไง ไม่ใช่กู กูไม่เชื่อ มึงไม่เชื่อมึงก็ถามแคร์ดูดิ กูโกหกหรือเปล่า Ohm doesn't like Wave, so he's gonna blame him regardless. ไม่จริงอะ See? ทำอะไรแอดวานซ์ได้แบบนั้นอะก็มีแต่มึงเท่านั้นอะ เห็นปะพวกมึงก็เชื่อในแบบที่มึงอยากเชื่อกันน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวดิเวฟกลับมาก่อนดิทำไมทุกคนทำแบบนี้อ่ะเราไม่โอเคเลยนะเว้ย ก็เวฟมันไม่ยอมรับว่าแคร์ But he did. มึงดูผิดปะเนี่ย จะบ้าเหรอ ใกล้แค่นี้จะผิดได้ไง หรือไอเวฟมันจะไม่ทำจริงๆวะ เอาไงดีแปน แต่เมื่อกี้เวฟอยู่กับเราจริงๆนะจะทำอย่างนั้นได้ไง Was Korn in your little เราไม่รู้ meeting? นะวะแต่ยัง Could ไง be somebody else, แต่เวฟ but ก็ไว้ใจไม่ได้อยู่ดี คือผู้คิดค้นทฤษฎีมากมาย และมีอีกหลายทฤษฎี Um, ที่เปลี่ยน oh. แปลงความเชื่อแบบดั้งเดิมจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวค่ะ อาทิเช่น โลกคือศูนย์กลางของจักรวาลกล่าวคือโลกคือศูนย์กลางของเอกภพซึ่งมีดาวเคราะห์และดวงอาทิตย์โคจรอยู่รอบโลกเป็นต้นปกติแล้วนะคะ คนเราจะคิดว่าโลกแบนแต่อริสโตเติลได้พิสูจน์ความจริงแล้วว่าโลกของเราเป็นทรงกลมนอกจากนี้ Exactly. I'm with you, girl. ยังมีบทบาทที่โดดเด่นคือการเป็นบิดาแห่งสัตววิทยาอีกด้วยค่ะอริสโตเติลเกิดที่สกายิกา Unless it really is Namtan. ประเทศกรีซเมื่อ 384 ปีก่อนคริสตกาลบิดา Y'all know Wave can like he don't need to be in your little group chat. He can probably see what your guys are saying. He's probably more aware of this group chat than the rest of you. Y'all are hilarious. มันก็หนองอยู่นะแก
มึง It was her. Okay, I take it back. Everything I said. It wasn't Corn. It wasn't Wave. It was this chick who I thought was a boy. Sorry, girl. กูมีอะไรสนุกๆให้พวกมึงเล่นวะ Is she trying to frame him though? Because she's wearing the exact same hoodie that he usually wears. เอาจริง มันก็ไม่ผิดหรอก ที่พวกนั้นจะคิดแบบนั้นน่ะ เราเป็นตัวปัญหาจริงๆกันแหละ เวฟ ต่อให้เราพูดให้ตายแค่ไหนอะถ้าคนมันตั้งธงไปแล้ว Here's the thing. Their minds are made up because you've been nothing but mean to every single one of them. Even in this episode, when he went to the infirmary and he said, Namtan, can I have a bandage? She goes, oh, you know my name? He's been nothing but mean to everybody in the class, and every opportunity he's been presented with where he could possibly kick Pang out of the group, he's been like, can I kick somebody out? Can we kick somebody out? If we can't get them out, let's make them clean. He's been nothing but just unfriendly to everybody. So, I mean, he's even admitted it himself. He's like, I understand why they don't want to talk to me or why they're blaming me. He knows what he's doing. And I don't know if it's because of whatever happened with Miss Nara that has made him so kind of shut off to others. Because he seems very cold and just distant, and he doesn't seem like he has any friends at all, even just in his original class. So I don't know what's the deal. I would very much love it for him to kind of become a part of the group and be friends with them, because they're all like nice children. ยังไงเราก็เปลี่ยนมันไม่ได้หรอก อย่าคิดแบบนั้นดิเวฟ And this one right here, she's been trying so hard this whole episode to kind of just be his friend. จะเคยโดนกล่าวหาทั้งที่จะไม่ทำอะไรผิดปะ ฮะ เรื่องคุณนาราอยากรู้ไหมว่ามันจบยังไง Yes. What did she do? I know she did something. I don't trust that woman being so hands-on with a 13-year-old. Girl, ครูครับ you're the villain as far as I'm concerned. ผลการประกวดมาหรือยังครับ เอกสารยังไม่มานะ หรือว่าเขาไปทำตกหล่นที่ไหนหรือเปล่า Oh. Don't even tell me. Don't even tell me. Did she steal his work? She stole his work. She was all, oh, flirty with this teenage boy. She stole his work. Look at how she's like, oh, I don't know, misplaced. There's no way. She stole his work. ไม่ตกหล่นแน่นอนครับ เพราะว่าผมแนบไฟล์ส่งไปทางเมลอีกทีนึงแล้วอ่ะ ผมกลัวพลาด อ๋อ แปลกเนาะ She stole it. She's gonna นี่ take ครูเป็น credit. อะไรหรือเปล่าครับ เปล่าเลยจ้ะ แต่ช่วงหลังครูดูเงียบนะครับ มีอะไรบอกผมได้นะ พอดีครูโดนตักเตือนมาน่ะว่าสนิทกับเธอมากเกินไป อยากให้ลดความสนิทลงหน่อย กลัวว่าคนอื่นจะดูไม่ดีอ่ะ ขอโทษนะเวฟ Somebody needed to tell her that. Bull. Nobody needed to tell you that. You should have known. ครูครับ And she's lying right now. ครูเคยบอกผมเองไม่ใช่เหรอครับ ว่าให้เชื่อในความจริงอะไม่ต้องไปแคร์ความรู้สึกของคนอื่นหรอกครับ เขาจะรู้สึกยังไง แค่ความรู้สึกของตัวครูเองก็พอ ผมเองก็เหมือนกัน ผมรู้ดี ว่าผมรู้สึกยังไง แล้วผมก็มีความสุขมากๆนะครับ ที่ I ได้อยู่ feel กับครู really sorry for him. She's using you, sir. เ
อเนี่ยนะไอ้ I don't like her. She's too touchy with this little boy. I know she stole his work, or was she really flirting with him just to be like, because she... No, don't do it. No, don't do it, don't do it, don't do it! No! ออกมาคุยกับครูเดี๋ยวนี้ Why is she shouting at him? ความสัมพันธ์ของเราก็สั่นคลอนทั้งที่เราไม่ได้ผิดอะไรเลย แต่ไม่ว่าเราจะพูดอะไร ก็ไม่มีใครฟังเลยแม้แต่คนเดียว Oh my god, did she not steal his work? Was she really told to step back from him because she was too close to him? Is that what's happening right now? No! She definitely stole his work. ทุกอย่างก็บานปลาย จนคุณนาราโดนไล่ออกต่อหน้าต่อตาแล้ว Well, rightfully เรา so. รู้ดีว่าคำพูดของเราอ่ะ มันไม่มีค่าอะไรเลยในสายตาคนอื่นเราพูดไปมันก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนหรอก เวฟ น้ำตาล เธอเชื่อเราไหมว่าเราไม่ได้ทำอ่ะ เชื่อดิ Sorry. Okay, so it turns out maybe she didn't steal his work and she was flirting with him and somebody told her to step back. I thought for sure the way she was acting all shifty, she submitted the work herself and took credit or something like that, but like she was flirting with him to kind of get him to do the work and then she stole the credit, that kind of thing. Apparently not. Apparently she really was flirting with him and someone told her to step back. Like, why did somebody have to tell you to step away from this child? Secondly, just he was about to, if that other woman hadn't walked in, they were gonna kiss. She deserves to be fired. Somebody like that should not be working with children. The other one shouldn't be working with children either. The shouty little one. No. I feel sorry for him that he was kind of, you know, I don't even know if you could call it manipulation, because he fancied her, but still, he's a child. He shouldn't have been put in that situation in the first place. No, makes me very uncomfortable. That kind of thing. เราเพื่อนแกนะ แกยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะความจริงจะเป็นยังไง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือแกนะ ความจริงเป็นยังไง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเธอนะ งั้นเราถามจริงนะ ที่เธอมาหาเรา มาคุย มาถามเราตลอดที่ผ่านมาเธอมาตามสืบเรื่องคนนั้นใช่ไหม ไม่ใช่ เราเป็นห่วงแก เราอยากช่วยแกจริงๆนะเวฟ แน่ใจนะ แน่ใจดิ พอได้แล้ว Oh my god. เลิกโกงสักทีเถอะคือเราโง่มากเลยเหรอ แกพูดเรื่องอะไรอะเราไม่เข้าใจ I told you. He done. นาฬิกา 22 นาที เอา Mm-hmm. งี้เราตามสืบเรื่องเวฟให้เอง Uh-huh. ครับท่านผู้อำนวยการ Honestly, these kids would have been so much better if they'd have done กระทรวงแล้วนะครับ old สวัส school ดีครับ methods of sending notes to one another in the classroom. มีอะไรหรือเปล่าครับครูปอม ไม่มีอะไรครับ เดี๋ยวไปกันเลยดีกว่า ใช่ครับ I told y'all he was gonna know what she was saying. Who's that? Oh, it's one of those kids from the bathroom. What are they doing? She's really out here trying to rob this place in broad daylight. เฮ้ยทำอะไรกันนักเรียนวันครูเดี๋ยวนี้นักเรียน 10 นาฬิกา 22 นาที เอางี้เดี๋ยวเราตามสืบเรื่องเวฟให้เอง นี่นายแฮกมือถือเราเหรอ คิดว่าเราโง่มากเลยเหรอ ถึงขนาดจะไม่รู้ว่าพวกเธอสร้างกลุ่มไว้สำหรับตามสืบเราอะ เฮ้ยแต่เรา อยากรู้ใช่ไหมว่าทั้งหมดในโรงเรียนเป็นฝีมือใครอะจะบอกให้ก็ได้เราเป็นคนทำเอง
Why are they doing this? Mission complete นายทำแบบนั้นทำไมอะเวฟ บอกไปก็ไม่มีประโยชน์อะไรหรอกน้ำตาล Wait, what? เราคิดว่าเธอจะเข้าใจเราที่สุดนะแต่สุดท้ายอ่ะเธอแม่งก็ไม่ต่างอะไรคุณนาราเลยเว้ย ฮะ ช่างแม่งเหอะ เดี๋ยวก่อนดิเวฟ วัสุทองมานี่เลย ครูผิดหวังในตัวเธอมากเลยนะ ไม่คิดเลยว่าเธอจะเป็นคนแบบนี้ เดี๋ยวก่อนนะครับครู ไม่ใช่ที่ครูเห็น She did steal his work. พูดเมื่อกี้ทางกระทรวงแจ้งมาแล้วเรื่องการประกวด Failed. เขาจับได้ว่าเธอลอกวิทยานิพนธ์ See? โทรหกครูนะ I knew it. I knew it. The car that you copied was. I did not. I was like, oh no, maybe she did it. Maybe she did like him. It's wrong either way, but she did. She did flirt with him to steal his work. You evil woman. You evil, terrible, treacherous woman. Oh. I don't like her. Why is this taking so long? เธอทำบ้าอะไร รู้ไหมว่ามันจะทำให้โรงเรียนของเราขายหน้ามากแค่ไหนฮะ I knew she did. คุณนาโปรแกรมที่ผมเขียนมาส่งเป็นวิทยานิพนธ์ด้วยตัวเอง จริงๆแล้วเป็นงานของผม เลิกเป็นเด็กขี้โกหกได้แล้ว Not even his grandparents เป็นเด็ก listen. อย่างนี้เหรอ แค่ขโมยก็แย่มากแล้วนะเวฟ Bad enough. ยอมรับดีๆเถอะลูก ผมรู้เรื่องจริง No, he's telling you he didn't do it. ไอ้เว็บ I know you didn't. เดี๋ยวนะครับคุณปู่ใจเย็นๆกันครับ อาจจะมีการเข้าใจผิดก็ได้ครับ You เด็ก bitch. คนนี้ช่วยคุณนาราจริงหรือเปล่า ไม่จริงค่ะ Oh boy. Listen. Listen, I want him to have proof that he did this work on his own. I really do. I want him to have proof. And that's the reason she got ฉัน fired. ทำเองทั้งหมด นี่วิทยานิพนธ์ปริญญาโทนะคะ เด็กโง่ๆอย่างเขาจะทำได้ยังไง ขนาดคณิตศาสตร์พื้นฐาน เขายังได้ศูนย์เลยค่ะ โกหก มึงโกหก เลิกได้แล้วเวฟ ความจริงเป็นยังไง คนที่รู้ดีที่สุดก็คือเธอนะ ไม่จริง มึงโกหก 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 มึงโกหกกูโกหกหลังห้องเลย มึงโกหกไร I hate her. Times infinity. นี่นาย น้ำตาล เธอทำอะไรอ่ะ เธอเห็นอะไร Oh, Miss Nara, you bitch. Ooh, you treacherous. Boy, find some evidence and prove that she's wrong. I know she got fired, so I'm hoping it's because he presented them with evidence and not because people thought they were dating. That's obviously gone out the window. That theory, in my mind.คุณนารา นี่มันอะไรกัน คุณซื้อใบปริญญาเหรอ Oh. Mm-hmm. เวฟ แกทำให้ครูนาราโดนไล่ออกเหรอ Of course. Rightfully so. เข้าใจยังอ่ะ เข้าใจอะไรวะ เราไม่เข้าใจอ่ะทำไมวะเวฟ เพื่อพิสูจน์ไง พิสูจน์อะไรวะ กูพิสูจน์ให้โลกเห็นไง คนอย่างเราอ่ะ ไม่ว่าใครคนเหี้ยๆอย่างพวกเธอหรอก
Okay, that part there was kind of mean, but honestly, you guys know I would never been on Wave's side, but really, right now, I'm kind of on his side because really, that woman, she shouldn't have done what she did. She flirted with a 13-year-old boy. She stole his work and then she called him a liar and stupid in front of his grandparents, and they believed her. I would have got the bitch fired too. I'm on his side right now. I mean, he's kind of being mean to Namtan for no reason. So he needs to calm down there. But honestly, the whole Miss Nara thing, I'm on his side. Sir, you did the right thing. But you need to calm down with homegirl. She's not doing nothing to hurt you. Hey! I was on your side just then. How did he lock her up there? That's not very nice. So, wait. Did he make those other kids do the thing? Steal the thing? Why? How did that heal so quickly? What? Why did he do that? I'm gonna need for you to explain this to me right now. That was interesting. พี่มันต้องบ้าไปแล้วแน่ๆแค่แพ้สอบกลางภาคมันต้องทำถึงขนาดนี้เลยเหรอวะมึงโกรธกูไม่ใช่เหรอร้องได้กูคนเดียวดิร้องได้คนอื่นทำไมวะเปิดดิเปิดดิวะ Is he really doing all of this because he's mad that Pang won did the exam? Crazy. Okay, whatever. Wave's insane, but honestly, you guys, I don't take back what I said. I agree with what he did with Miss Nara because what she did was even wrong. Was more wrong than him getting her fired. How are you gonna steal no, first of all, she kind of stood there and let the other teacher berate him in front of the entire class and say he was wrong. She let the other teacher give Wave a 0 when she knew he was doing it right. And then she flirted with him, romantically flirted with him, a teenage boy, and like encouraged him to do this thing. And she stole it, and then she had the nerve to call him a liar and stupid and be so, just tell the truth. And then he proves that she did something wrong, and I don't get why Namtam's angry with her. Why did you do that to Miss Nara? Because of what Miss Nara did to him. Let's not defend Miss Nara and her bad behavior, okay? What Wave does now after this is very bad. This experience with Miss Nara has obviously warped his mind to the point where he's not a nice person. But honestly, him getting her fired was she shouldn't be working with children if that's what she's gonna do. The other woman needs to be fired as well. They both do. And like Wave kind of getting people to do his dirty work and steal all the stuff just because Pang beat him at the exam. I'm telling you, what the director said to him, but I'm disappointed in you. I was expecting better things from you. Blah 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 blah. This is what he's doing. This is what he thinks is a good thing. Wow. I don't know, man. The thing with Miss Nara really screwed him up to the point where he's just the way he is now. But I don't know. I just really want for him to just. I'm really hoping that by the end of this episode, they'd see that he's not the thief, and you know, he'd be a part of the group. They'd be like, okay, we see that you're not a total douche. Maybe you want to hang out with us now, you know, and for him to be like, okay, and for it like slowly become a nice boy.
Ah, that was me wishfully thinking. Also, I would like to publicly apologize to Korn because I was really thinking it was one of those boys from the class because I was like, nah, that's a boy. But apparently I was wrong because I thought it was either Namtan, Korn, or Wave because they have glasses. And we could only really see the glasses clearly in that first shot of the person who was stealing the thing. Then I was like, nah, that's a boy. So it's either Korn or Wave. And then for it to just be Wave, I would be like, nah, that's just too easy. It can't be him. It has to be Korn. Maybe Korn stole back his drone and, did all that other stuff to kind of make it look as if he wasn't stealing back his drone. But apparently it was Wave, but he got somebody else to do the heavy lifting. Very cunning of him. Very, very cunning indeed. He has the potential of being like a really good like master villain, which scares me. Not a really good master villain, like a really you know what I mean? Like he has the potential of becoming like the villain, like the villain who isn't easily duped by the good guys, So that scares me about him. But I honestly, I'm holding on to hope that maybe one day he can become a part of the group. Because like everybody else is kind of friendly with one, like everyone in the class is friendly with one another except him. And again, as I said at the beginning, it's like, why are the twins even here? Because like, why are they even in the class? Because they don't ever get any screen time. Like if it's like a whole class shot, they're sitting in the back quiet. I think we've seen them speak like 3 times in the entire series so far, if that. And they like, I kind of, even if we haven't seen their potential in action yet, it would have been nice to kind of see them integrated with the friends, like come on. Alas, cannot win everything. It's just because I love AJ and JJ, and I think they're funny. So I would have liked to have seen more of them in this. So I'm gonna watch episode 10 now. Maybe they're in that. Thank you so much for watching episode 9 with me. This was another episode that got me super heated. I love it. I don't like the premise of the storyline with the teacher and the kid. That freaked. I don't like that. That kind of stuff really freaks me out. But it got my blood pumping, and like Wave's manipulation of the whole thing, really good. I mean, it was bad, but the acting was good and stuff like that, and the plot twists, love it. Anyways, thank you again. I will see you in episode 10. Bye.